Lewat 9. Mana? Sis, air jeruknya mana? Siapa yang bikin? Hei, Bu Guru. Selamat Hari Guru ya. Halo, Kak. Selamat Hari Guru ya. Bagi-bagi roti. Ya, selamat Hari Guru bagi kita loh. Dosen juga kan guru. Iya, roti sardolo ini, roti sardolo. Hari guru dong, hari dosen lang dope. Lang dong. Persatuan guru dong, lang persatuan dosen kan? Persatuan dosen lang dong. Persatuan guru lah dong. PGRI. PGRI. Ini. Tapi kakak ini sudah menjadikan aku jadi guru. Ini kan dosenku Kak Ati ini. Oh, Kak Ati guru. Iya, aku guru biologi, kakak ini dosenku dulu. Jangan tahu-tahu orang, jangan tahu-tahu orang. Nanti tahu orang sudah tua. Biar aja. Ini Opung Tobi, guru pensiun. Hah? Guru pensiun. Halo, Kak. Halo. Hai, Kak. Aku juga. Belum pensiun lah, bentar lagi. Oh. Halo. Di-Zoom, Kak. Hah? Hanjuma do kakak ai da boto. Tobi di juma. Sopo do ina tapun. Ih, sodap do i juma. Ya udah, Kak, agak diskusinya. Anggo i juma nyaman otak kan? Bebas corona ya. Iya. Bebas makan. Iya, ini sermon memang. Iya kan, enak juga gini sermon. Bebas uang keluar. Nanti kalau udah corona bisa juga. Kalau udah selesai corona kita buat gini juga enak juga kan. Jauh-jauh pun bisa ikut. Bulan 1 udah bisa selesai corona ya. Diselang-selingi. Iya, maunya gini ya. Ya aku jauh kan istilahnya bisa juga ikut. Soalnya kudo mama sihol tupu. Halo, gue udah senai. Iya. Saya juga nggak perlu ke Medan kan? Ya? Iya, Kak. Nggak perlu ke Medan nanti sermon kalau gini terus. Iya. Bisa kurasa, Bang? Ya, bisa. Ya. Ya, salam ma hubanta haganup. Salam sehat ma hubanta. Puji Tuhan, ibagas idop ni uhur ni Tuhan bahwa hita marsermon, manangkasi untuk ambilan partonggoanta tene. Bani tanggal 28 pakon tanggal 11 Desember na gabe partonggoan panutupta holi bani tanggal 11 Desember. Ya, ibere nami ma panorang hubani inang sintua Linda, Mama Sintia, mamboan hita marhite doding. Paima ipungkah hita parsermonanta, mandoding hita Haleluya nomor 29, ayat 1 pakon ayat 3. Hanima na porsaya in, dodingkon hita. Hanima na porsaya in, sai alo-alo Jesus in, pahinsa uhur nima. Dohor ma ari pesta ni ganupan kuria ni in, bai ari partubu ni. Siapa yang bikin tonggonya? Baiknya, Bang. Kakak, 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 Mama Minarti, pimpin doa. Martonggo ma hita. Iulaki hanami do roh hu lobeimu, Ham Bapa nami na i surga, padaskon tarima kasih nami, ibere Ham ope panorang bennami bani majelis jemaat ni kuriamu GKPS Padang Bulan, boi hanami bani panorang on laho marlajar humbani hatamu. Halani ai iondoskon hanami ma hadirion nami haganup, ija be pe hanami on ale Tuhan, pos do uhur nami, Ham do mangkasomani hanami, Ham do mangajar-ajari hanami marhitei Tonduymu. Ase lambin iarusi hanami ma hatamu ale Tuhan, na sihol tangkasan nami, sonai ronsi holi na padaskon bani partonggoan bani minggu on ale Tuhan, pakon minggu na laho roh, ase Ham mangajar-ajari, Ham ale Tuhan mampargogohi sidea. Bapa, pardosa do hanami, halani ai mangelek hanami, salpuhon Ham ma dosa nami in, ase talup hanami i lobeimu. Iondoskon hanami ma ale Tuhan parsermonan nami on, humbani awal, pertengahan, das hubani akhir, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin. Ya, iondoskon hanami ma hubani inang penginjilta. Ya, jadi dear, buka hita ma humbani Markus 1 ayat 1 das hubani ayat 8. Markus 1 ayat 1 das hubani ayat 8, hubasahon, sonon ma tarsurat bani Bibelta. Parbangkit ni si Johannes Pandidi. On ma mula ni Ambilan Na Madear pasal Jesus Kristus, songon na tarsurat bani Nabi Jesaya. Tonggor ma, husuruh ma suruhanku parlobeimu, sipatorsa dalanmu. Sora ni na mardilo-dilo i halimisan, pasirsir ma dalan ni Tuhan in, pintor ma bahen sidalananni. I halimisan do si Johannes mandidihon anjaha mangambilankon pandidion hamubahon ni uhur, bahen hasasapan ni dosa. Jadi roh ma hubani haganup parnagori Judea pakon par Jerusalem, gabe ipadidihon sidea ma dirini hubani i bah Jordan, dob isopotkon be dosani. Anggo si Johannes ambulu ni unta do hioni, huling-kuling gonditni, anjaha sipanganonni balang pakon manisan ni lobah. On do ambilanni: Roh ma hun pudingku sigogohan hun bangku, seng talup ahu paunduk diringku mangkarhari tali ni sipatuni. Ia ahu, bah do hudidihon bani nasiam, tapi anggo Ia, Tonduy Napansing do didihononni bani nasiam. Tibar jai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan, bapa, inang, bani bot ni ari on. Horas. Iya. Secara singkat ibaen hanami poin-poinni. Na parlobei, Ambilan Na Madear ataupun Evangelion na ipadas Markus i tongah-tongah ni bangsa Israel, bani padan na basaia pe hape domma dong tugah-tugah humbani nabi-nabi pasal ai. Jadi lang be hal na baru sasintongni pasal berita Mesias ai. Nah, marhitei on nini ijai mula ni Ambilan Na Madear pasal Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sihol roh. Anggo Markus manobut mula ni Ambilan Na Madear, berarti adong ijai babak baru pargoluhan, kabar keselamatan ipaondos bani bangsa Israel. On ma laho mawujud nyatahon pengharapan ni sidea sadokah ni ari on. Janah pasal ai nini, Naibata sandiri do na roh manjumpahkon umatni, bandingkon hita bani Jesaya 40 ayat 3 pakon Jesaya 40 ayat 9. Nah, ipadomu hita pakon ayat 2 nongkan ai, na mangkatahon ijai, Husuruh ma suruhanku. Husuruh ma suruhanku. Parlobeimu, huruf besar selalu ipake ijai, sipatorsa dalanmu. Nah, Ambilan na madear ai ipadas utusan ni Naibata, ai ma Jesus Kristus, pemberita na sekaligus na gabe objek ni berita ai sandiri. Ai ma pasal ambilan na madear na pamalas uhur. Jadi Jesus Kristus na ibaritahon, anjaha Ia do sasintongni na mambaritahon, anjaha Ia do na gabe topik trending berita ai. Nah, somal do anggo bani tradisi kerajaan, anggo laho ro sahalak raja berkunjung, parlobei do isuruh suruhanni ataupun utusanni laho pasirsir dalan ase ulang adong gangguan, termasuk gangguan keamanan ataupun hambatan. Anggo isobut hita mansteril, mapaborsihkon haganupan keadaan ase ulang adong terganggu dalan na sihol ilewati pakon das hubani tujuanni. Ai na parlobei. Na paduahon, isobut ijai, mase gabe ambilan na madear. On ihubungkon pakon keadaan ni bangsa Israel tene. Parroh ni Mesias Sipaluah, anggo keadaan ni bangsa Israel bani panorang ijia, sanggah pindah-pindah, sanggah dilo-dilo sidea bani Jahowa, ai domma hancur harajaon ni bangsa Israel. Lang dong be na manrajai humbani ginompar ni Raja Daud, songon sadokah ni on na gabe haporsayaon pakon pos ni uhur ni sidea. Ai domma itaban bangsa na legan sidea. Ase sanggah ibagahkon Jesaya bani padan na basaia, bahasa sidea sihol mulak ma hu Jerusalem, na domma dokah irinduhon ipaima-ima sidea, malas tumang ma uhur ni sidea mambogei barita ai. Barita haluahon ai. Bahkan anggo bani Psalmen 126, igambarhon do ijai, sonaha tawa pakon parolop-olopon ni bangsa ai untuk menyongsong haluahon ai. Nah, sonai ma homa megahni ataupun malas ni uhur ni bangsa Israel bani na menyongsong parroh ni Mesias Sipaluah ai, na sihol idilohon Markus bani teks ni ambilanta on. Patoluhon, fokus barita totap do Mesias. Lang menyimpang hunjai. Fokus berita totap do Mesias Sang Juru Selamat. Barita na ipadas ni Markus pasal Johannes Pembaptis, ai ma sebagai nini mamboban patugahkon Jesus ai ma Anak ni Naibata. Nah, anggo bani panorang ai, gabe barita na luar biasa do ai, halani haluahon ai, na sihol roh ai, ai ma ibagas Jesus Kristus. Jadi anggo ididah hita bani ayat 4 das hubani ayat 6, ijai ipatugah pasal kepribadian ni si Johannes. Tene, pasal horjani pakon kepribadianni. Ihalimisan do si Johannes mandidi, anjaha mangambilankon pandidian hamubahon ni uhur, bahen hasasapan ni dosa. Na ai do na iambilanhonni. Ai do homa na imungmungkonni, itingtingkonni, tanda hamubahon ni hauhuron ataupun kita katakan tanda pertobatan ni simbue na bani panorang ai memang masih menanti parroh ni Jesus Kristus ai. Jadi bani ayat 5 ihatahon, itanggapi, irespon jolma simbue do ambilan ni si Johannes bani panorang ai, halani ai ihatahon, roh ma hubani haganup. Ipake ijai hata haganup, parnagori Judea pakon par Jerusalem. Sidea ai ma sasintongni na terus-menerus berharap dan menunggu pasal parroh ni Mesias na laho paluahkon sidea. Nah, ai do se anggo ididah hita ayat 4, ayat 5 das sabai ayat 6, ayat 6 ihatahon ijai kan, anggo si Johannes nini ijai homa, ambulu ni unta do hioni. Jadi adong semacam parleganon bani si Johannes, lang songon manusia biasa. Anggo si Johannes ambulu ni unta do hioni, huling-huling gonditni, anjaha sipanganonni balang pakon manisan ni lobak. On ma kehidupan ni Johannes. Tapi ididah hita, isi ni parambilanonni, isi ni parambilanonni selalu do mangarahkon jolma simbue. Kan? Mangarahkon jolma simbue untuk tetap mempersiapkan diri laho menyongsong. Adong do na sihol roh i pudini. Berarti belum dia. Sekalipun dia ada di padang gurun ataupun i halimisan marambilan mandidi, tapi lape ia. On igarisbawahi hita. On do ambilanni. Roh ma hun pudingku sigogohan hun bangku. Kan? Jelas do Johannes ise manobut dirini, bahasa lang ia na ipaima-ima ni sidea bani panorang ai. Roh ma hun pudingku sigogohan hun bangku, anjaha nini ijai, mambuka tali ni sipatuni pe au lang talup. Paundukkon diri untuk membuka tali sepatu ni Mesias na sihol roh ai pe nini ia lang talup. Padahal anggo ididah hita hun segi parambilanon pakon baptisan na iadongkon ni sasintongni, sudah cukup populer ia bani panorang ai. Tapi lang ipakeini ajas manfaat. Lang ipakeini ajas manfaat bani panorang ai laho mambuat, mengambil alih hasangapon na sihol roh i pudini ai, lang. Makani ihatahonni ijai, on do ambilanni. Lang dirini na iambilankon, lang habanggalonni, tetapi yang dia khotbahkan adalah nini ijai, roh do hun pudi. Hita haganupan, bapa inang, apakah ambilan na baru na iambilankonni ai? Apakah Johannes menjadi sosok yang baru i tongah-tongah ni bangsa Israel, i tongah-tongah ni jolma simbue? Lang. Domma kenal sidea anggo bai Johannes. Tene. Ambilanni pe sasintongni, ai mase humbani padan na basaia pe sudah pernah mereka dengar. Tapi hape nini ijai porlu do tong untuk mengingatkan apa yang menjadi fokus daripada penantian pakon harapanta. On do porluni tene. Porlu hita ipaingat. Age pe mungkin adong sebagian halak mangkatahon sudah hafal, tapi anggo na sihol idah hita ambilan na dos do tong iambilankon hita bani pelayanan. Apakah ambilan yang baru? Tidak. Paling tidak mungkin metodeni, cara penyampaiannya yang baru, keterangannya yang baru. Tapi tujuanni aha? Supaya orang yang mendengarkan firman Tuhan itu boleh bertobat, boleh berubah sikap pakon tingkah lakuni. Ai do tujuanni. Lang untuk, wah, hebat sekali parambilanon ni si anu ai ya, jadi dia yang besar namanya. Tidak. Tetap yang menyuruh, tetap yang mau diberitakan, yang menjadi, yang mendapat prioritas pemberitaan banta. Jadi salinari isobut hanami, fokus barita totap do Mesias ai. Tene. Baru paopatkon, paopatkon Anggo ididah hita nongkan bani ayat 8, ayat 8 use patangkasni kan, ia Ahu, bah do hudidihon bani nasiam, tapi anggo Ia, Tonduy Napansing do didihononni bani nasiam. Nah, jadi sarupa mandidi, tapi bedani, na ididah hita, baptisan i bah Jordan pakon baptisan marhitei Tonduy Napansing. Jadi na paopatkon isobut hanami hunjon, barita ai na ipadas ai, ai ma pagoluhkon pangarapan na dob dokah. Na dob dokah lang dong be ibagahkon, lang dong be jumpah, lang lalap terealisasi. Bahkan mungkin sebagian halani dokahni iwujudnyatahon. Ya. Bahkan mungkin halani dokahni ma lang terealisasi aha na dob ibagahkon nabi-nabi bani panorang na basaia, ra ma sidea jenuh. Bahkan dengan kata lain sobutonta ma, lole ma sidea marhiteihon ni kehidupan ni sidea sehari-hari, penuh dengan kesibukan, penuh dengan kegiatan, rutinitas sehari-hari, mambaen boi sidea lang fokus be bani na paima-imahon aha na ibagahkon ni nabi-nabi bani panorang ai. Halani ai ididah hita justru bani teks ni ambilanta on ipaingat ma ai. Isingatkon use, ipagolpa use bani sidea, bahasa apa yang selama ini yang mereka harapkan barah ma roh. Jadi harapan yang sudah hilang, harapan yang hampir hilang dan pudar, kembali dibuka, ipaingat use dengan apa yang akan terjadi di masa yang akan datang. Nah, untuk mangalo-alo ai nini, hanyalah dengan pertobatan boi hita, tene, dengan pertobatan ase boi hita mangkagoluhkon pakon manjalohon barita na dob das hubanta. Hanya itu, dengan perubahan sikap, dengan pertobatan, boi ma hita manjalohon. Bayangkon hita ma bani sidea bani panorang ai, hanya mendengar juga sudah menumbuhkan pengharapan. Belum lagi melakukan, belum lagi mengimani. Ipabogeihon tumanglah ai, domma menjadi harapan yang baru bani sidea. Kan? Masih diperdengarkan, akan datang nini ijai. Domma menjadi menimbulkan ataupun menumbuhkan semangat bani na porsaya in. Jadi anggo hita bani panorang on masuk ma bani Advent na paduahon. Advent na paduahon. Tene, Advent na paduahon. Tontu torus do ai idingat hita, ididah hita, para parambilan tong do pasingatkon, ase bersiap-siap menyambut, menyongsong parroh ni Jesus Kristus, Mesias na paduahalihon ai, atap sadihari pe. Halani lang iboto hita sadihari pe parrohni, maka persiapanlah yang harus dimatangkan. Persiapan ma na torus manorus ibahen. Jadi ai do homa age hubani bangsa Israel, na ihubungkon pakon keadaan pakon situasi ni sidea bani panorang ai, sehingga sidea memiliki pengharapan na baru torus manorus ibagas goluh ni sidea. Ia ai ma pengantar ni uhur nami, Bapa Porhanger sebagai moderator, ai ma pengantar humban nami. Ya. Terima kasih ma hubani Inang penginjilta na dob poin-poin penting na dob ipadas. Waktuta cukup panjang untuk boleh membagi, manungkun, atap sharing marhitei aha na dob nakonai ibage hita, na dob ibere penjelasan secara poin per poin humbani Inang penginjilta tene. Ya, ibere nami ma panorang hubanta, ise ma na parlobei. Ise humbanta? Ya, ise humbanta tene, paima boi do manungkun, boi do homa mambere pengalaman marhitei hata ni Tuhan na dob ibage hita nakonai. Secara khusus bahwa goran ni mingguta bani panorang ai, ai ma domma dohor haluahon na humbani Tuhan bani minggu Advent na paduahon tene. Ya. Manungkun, Bapak Poranger. Benham, Pak Gilbert. Terima kasih ma bani Inang penginjil nami. Mungkin na lebih na gabe sungkun-sungkun hunang, ai ma hubani ayat 7, Inang penginjil. Ai isebutkon ijon, on do ambilanni, roh ma hun pudingku sigogohan humbangku. Seng talup au paunduk diringku, mangkarhari tali ni sipatuni. Lang, mangkarhari tali ni sipatuni. Nah, jadi sungkun-sungkunhu mungkin sonon, Nang. Mase ihatahon si Johannes on bahwa roh do sigogohan pudini, apakah memang on secara pardagingon do maksudni? Ai ma na parlobei. Anggo ibotoh hita sigogohan mungkin secara harapiahni kan secara fisik do ai, atap pe secara aha ma, kepintaranni kan, ai ma i. Terus na paduahon, na gabe sungkun-sungkunhu, mase lang secara terus terang ihatahon si Johannes bahwa roh do pudingku holi Tuhan Jesus Juru Selamat in na mambere keselamatan hubanta. Jadi mase lang secara jelas gamblang ihatahon ijon, cuman ibaen ni secara inisial kan, ada secara hagogohan, secara hagogohan on kan songon nangkin na patorang ai, apakah memang secara fisikis ataupun secara kapasitas dia sebagai pangajarhon hata ni Tuhan. On ma mungkin na sada sungkun-sungkunhu bani Inang penginjil, terima kasih ma hubanta. Ya, terima kasih hubani Bapak Gilbert. Langsung ma tene hubani Inang penginjilta mambalosi. Inang, bere hanami panorang. Atap adong na legan sekaligus mungkin ase sekalian, Pak? Ya. Dong pe, paima ai. Lape dong respon idah, Inang? Iya. Mungkin ai ma parlobei, paima na lain holi mempersiapkan holi sungkun-sungkun atap kesaksian ni sidea. Iya, tarima kasih ma, paima holi mungkin adong na manambahi, tapi ibalosi hanami sungkun-sungkun, mase ihatahon Johannes bani parambilanonni, roh ma sigogohan hu pudingku, mananggali tali sipatuni pe au lang talup. Nah, anggo ipadomu hita humbani ayat 4 pakon ayat 5, ase ididah hita ijai, kan ketika Johannes mandidi pakon marambilan, tertarik do jolma simbue ro. Kan? Bahkan nini haganup par Judea pakon par Jerusalem ro do, Anjaha tanda pertobatan ni sidea, ibere sidea do diri ni sidea ibaptis ataupun ididi. Nah, ase ulang fokus ni sidea bani Johannes atau pengharapan ni sidea sadokah on si Johannes ma na ibagah-bagahkon ai, maka jelas do Johannes mangkatahon bani ambilanni, adong ope roh hu pudingku. Kan domma kagum, age hita lah sonari on, atene Bapa. Hita lah sonari on ketika ada yang mengkhotbahkan, ada yang marambilan, na mandidi, paubahkon uhur, ididi ma nini. Makagum hita olatnya itu manglah. Kita sudah yakin, kita sudah percaya. Nah, Johannes lang marosu ia kalau orang banyak yang begitu berduyun-duyun roh hubani mambere dirini ibaptis i bah Jordan, gabe ia ma use fokus perhatian ni sidea. Nah, on do ia. Na ijaga ni Johannes lang marosu ia gabe hubani beralih perhatian ni simbue, halani ai ihatahonni, roh ma hun pudingku sigogohan hun bangku. Na sihol ididah hita sigogohan, lang pitah secara fisik. Tene, lang soal fisik na iandalhon ijai, tetapi kapasitasni selaku juru selamat, pakon na laho paluahkon bangsa ai. Gogohan. Nah, jelas do igarisbawahi hita ijai, mambuka tali sipatuni pe au lang talup. Lantas orang akan berpikir, ibobai sidea marpikir, anggo sonai, sonaha dope hape na sihol roh ai. Anggo Johannes sandiri mengatakan, dia tidak pantas, tidak layak untuk membuka tali kasutnya. Naha ma janginni, naha ma gogohni, naha ma tunggungni na sihol roh ai. Jadi Johannes selalu membawa orang banyak lebih lagi memfokuskan melihat ke depan siapa yang akan datang itu. Ulang soh pangidah ni sidea pitah hubani si Johannes. Ai nini uhurnami. Kemudian na paduahon, mase lang mintor terus terang. Sasintongni ai domma gati ibogei sidea ai. Anggo ididah hita bani ayat 1 kan, ayat 1 sasintongni ai ma fokus parambilanonni sasintongni. Nah, ai ma fokus parambilanonni. On ma mula ni ambilan na madear pasal Jesus Kristus nini Markus. Songon na tarsurat bani Nabi Jesaya, tonggor ma kan, domma gati ibogei sidea sasintongni. Nah, mase lang terus terang, hita ganupan gati do bani parambilanon age bani na ipamasa Jesus pe tanda-tanda halongangon, gati do lang terus terang. Halani aha? Biarlah mengalir sesuai dengan pengalaman hidup mereka. Mereka boleh mencerna ise do na sihol roh ai. Sasintongni domma termaktub ataupun tercantum ibagas parambilan ni on ni ai, bahasa Jesus do na sihol roh ai. Mesias sipaluah do na iambilankon ni Johannes. Hansa ia memang lang mintor mangkatahon roh do da Jesus. Halani adong do homa na sihol sijagaon bani panorang ai, ai bahat do na lang mangkarosuhkon goran Jesus. Kan begitu. Ada banyak di sekitar ni sidea. Halak Parisi, halak aha pe sai adong do. Makani ibagas na mangambilankon ai pe sesuai dengan konteks. Nai ma sobuton nami, sesuai dengan konteks bani panorang Johannes, bahasa dengan berbagai sebutan orang bisa mengerti siapa yang diambilankan Johannes. Ai ma, tarima kasih. Ya. Dosok nami bai Bapak Porhangel. Ya, dia tentu panang. Nah, Pak Gilbert? Ya. Marhite Terima kasih, Pak. Ya. Terima kasih, Pak Porhanger. Ya. Mau jelas tene pada orang ya. Biar hanami use hubanta. Hubani inang Mama Fiona lobei. Oh iya, Bang. Iya, silahkan. Iya, saya sedikit mau menyampaikan. Kalau kita lihat Injil Markus ini kan ada 16 pasal ya. Nah, di antara dari ketiga Injil, mulai Matius, Markus, Yohanes, hanya Injil Markus lah yang tidak menuliskan permulaan itu adalah tentang sejarah kelahiran Yesus, tapi dia langsung mengarah kepada Yohanes Pembaptis. Jadi di sini kalau kita lihat, ini adalah penggenapan yang sudah dilakukan sejak zaman Perjanjian Lama. Jadi kalau saya baca beberapa buku, ternyata di sini adalah permulaan Injil Perjanjian Baru dari kitab Injil Markus ini. Jadi itu Lukas dengan jelas mencatat dia, kalau kita lihat di dalam Lukas 16 ayatnya yang ke-16 kan mencatat, kalau zaman Perjanjian Lama itu kan yang diberitakan adalah tentang hukum Taurat, kitab para nabi, itu sampai batas Yohanes. Nah, dimulainya Perjanjian Baru itu dimulai ketika Yohanes Pembaptis ya. Jadi mulai dari Yohanes Pembaptis sampai kepada Kristus, itulah awalnya pemberitaan Injil yang sesungguhnya. Jadi kalau kita lihat di dalam Lukas 16 ayat 16, hukum Taurat dan kitab para nabi berlaku sampai kepada zaman Yohanes. Dan sejak waktu itu kerajaan Allah diberitakan dan setiap orang yang menggagahinya berebut memasukinya. Jadi jelas sekali bahwa Markus ini mencatat bagaimana Injil Perjanjian Baru itu dimulai. Injil itu adalah berita tentang Kristus, Sang Juru Selamat. Jadi kalau kita lihat di sini, ternyata Allah itu mempersiapkan seorang pemberita Injil, mempersiapkan berita tentang Kristus, tentang keselamatan, itu tidak, apa namanya, tidak mudah gitu. Artinya sungguh-sungguh dipersiapkan oleh Tuhan. Jadi sejak zaman Perjanjian Lama itu semua mengarah kepada Injil Kristus, pemberitaan tentang keselamatan yang dibawa oleh Injil itu sendiri, yaitu Tuhan Yesus. Jadi kalau kita lihat dalam mulai dari ayat 1 sampai dengan ayatnya yang ke-8, ini ada beberapa bagian bagaimana Markus ini memperkenalkan tentang Yohanes Pembaptis. Ayat 1 sampai 3 itu menjelaskan bahwa itulah dia nubuat tentang si Yohanes itu yang sudah dicatat di dalam kitab Kisah, di dalam kitab Yesaya ya, di dalam kitab Yesaya, karena di dalam catatan kaki itu udah jelas itu, Yesaya 40 ayat 3 itu kan dijelaskan bahwa, apa namanya, kutipan dari Markus, Markus itu mengutip apa yang sudah dituliskan di dalam kitab Yesaya. Ya, lalu ayat yang keempat ini adalah sejarah bagaimana Yohanes Pembaptis itu dipilih. Jadi aku bisa melihat kalau kita aplikasikan dalam kehidupan kita ini, ternyata seseorang yang dipilih untuk mempersiapkan Injil bagi orang lain atau mempersiapkan berita keselamatan itu belajar bagaimana Tuhan memilih Yohanes. Jadi Yohanes ini orang yang sangat rendah hati dan sangat sederhana. Itu digambarkan dengan ayat 6 kan, Yohanes itu memakai jubah bulu unta. Jubah bulu unta ini bukan lenan yang halus, tapi ini jubah yang sangat kasar. Kemudian ikat pinggangnya juga dari kulit binatang, berarti kan bukan dari kulit emas, bukan dari emas, perak atau apapun. Lalu makanan bukanlah makanan yang mewah atau apa, tapi dia adalah makanan yang dari belalang atau madu hutan gitu. Jadi artinya siapakah yang dipilih oleh Allah adalah orang-orang yang memang mempersiapkan atau memperkenalkan Injil itu adalah memang untuk memperkenalkan Yesus, bukan untuk memperkenalkan siapa dirinya. Jadi artinya kalau aku lihat jalan untuk kedatangan Kristus, artinya berita ini hanya diberikan kepada orang-orang yang penuh dengan penyesalan gitu, penuh dengan penyesalan, mengakui dosa. Makanya Yohanes Pembaptis itu selalu memberitakan tentang pertobatan dan pengampunan dosa. Jadi dialah sebenarnya yang nantinya dipersiapkan untuk masuk ke dalam keselamatan. Artinya, intinya adalah bahwa Injil itu diberitakan oleh Yohanes Pembaptis adalah permulaan dari Perjanjian Baru. Pemberitaan itu yang ada sampai saat ini. Dan kita dipersiapkan untuk memberitakan Injil ini. Jadi saya rasa itu aja lah, Bang, mungkin yang bisa saya tangkap. Terima kasih. Ya, terima kasih. Iya. Karena di Jakarta cepat sini gelap. Iya, parlobei sidea ijai, iya. Ya. Ya, terima kasih da hubani Inang Mama Fiona na hun Jakarta tene. Ise use? Adong manungkun, Pak. Baen ham, Inang Mama Lois. Adong sungkunonku, Inang Bipo nami, kan ibani ayat 8 kan ihatahon. Ia au bah do hudidihon bani nasiam, tapi anggo ia, Tonduy Napansing do didihonni bani nasiam. Hunja do ibotoh si Johannes bahwa Tuhan Yesus mandidihon Tonduy Napansing, sementara Tonduy Napansing kan turun hu dunia on setelah Yesus naik ke surga kan, 40 hari setelah Yesus naik ke surga. Jadi posisi ijai kan Johannes do mau marujung goluhni. Sementara sidea kan memang usiani cuma beda 6 bulan kan, Johannes pakon Tuhan Yesus, masih pupu do sidea. Pas pelayanan ni si Johannes pe, si Yesus Kristus lape melayani, nah, lape ibaptis. Kan jadi ibotoh ni bahwa Yesus Kristus akan membaptis dengan Roh Kudus, Inang. Terima kasih. Baen ham, Inang, sungkun ni Inang Tamas Surtiani. Hunja, iya, terima kasih. Sungkun-sungkun. Hunja do ibotoh si Johannes bahasa Tuhan Yesus membaptis, mandidi dengan Tonduy Napansing. Ya, hita haganupan, anggo laho hita hunjai, hunja, ipake hita hata hunja sasintongni, humbani hatorangan nongkan pe, na patorang ni termasuk na ipatorang ni inang nongkan ai, domma terjawab ijai. Domma terjawab. Halani domma dob-dob hinan ibagahkon ai, lang be pitah bani Perjanjian Baru itu dinubuatkan soal Roh Kudus, soal Anak, lang be pitah bai Perjanjian Baru, tapi dari awal sudah diberitakan itu dari Perjanjian Lama. Jadi anggo iso sada kesatuan na utuh do ai sasintongni Tuhan Yesus, Anak, Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing itu menjadi kesatuan na utuh do ai na lang terpisah-pisahkon. Jadi anggo Johannes manobut ijai secara gamblang, ai ma habanggalon ni Tuhan ai sasintongni. Salah sada anggo adong nongkan sungkun-sungkun ni Bapa nongkan homa, termasuk ma ai balosni. Dia bukan sama seperti orang yang membaptis manusia dengan air i bah Jordan. Tetapi salah sada na ipake sarana membaptis ini Roh Kudus, berarti na mangkasomani pakon na mangajari. Mangkasomani pakon mangajari, lang be pitah bertobat, halani anggo baptisan pertobatan, lambang sebagai pertobatan nongkan domma idalankon si Johannes. Tetapi lambang untuk manjalo haluahon pakon pemeliharaan bani sidea na ase totap porsaya, ase totap jumpah haluahon sisadokah ni dokahni ai adalah pemeliharaan Roh Kudus. Jadi ai ma nini uhurnami, kesatuannya itu satu kesatuan yang utuh. Anggo ihatahon hunja, nubuatan di dalam Perjanjian Lama sudah ada soal itu. Nah, i do homa age soal Yesus Kristus nongkan ai, sudah ada dinubuatkan itu. Jadi lang be, kita katakanlah anggo bani Johannes, lang be hal na baru pasal ai bani. Walaupun nini inang nongkan, dari sejak Johannes lah permulaan Perjanjian Baru, permulaan Injil, betul. Tapi kalau soal isi daripada Injil itu sendiri sudah lama sebelum Perjanjian Baru ataupun sebelum Injil itu dinyatakan, soal Tonduy Napansing, soal Anak, domma isobuti ai bani Perjanjian Lama. Jadi, terima kasih. Hanya dalam natsnya mungkin holi riap hita mangidah nats yang mana dalam Perjanjian Lama yang menubuatkan. Mungkin Inang karena kebetulan dia buka buku, Inang Anita Aruan ya, Inang Anita Aruan kebetulan lagi membuka buku, nanti mungkin di situ ada langsung natsnya dari Perjanjian Lama yang juga membicarakan soal Roh Kudus. Terima kasih. Iya, ya. Terima kasih hubani Inang Penginjil. Ya. Domma jelas tene, Inang Mak Louis ya. Ya, Pak. Terima kasih. Iya, terima kasih. Ise pe, dong pe panorangta? Hubani kakak Nahan Juma ma, Kak. Halo, Kak Nahan Juma. Paima dong na lain. Paima ai ise dong pe, kakak? Hubani Bapak Sintia, Bapak Situ Alponi, dong? Pas, Bang, pas. Pas, ya. Ya. Iya. Han juma daoh pe ham on kan? Ya, ya. Ya, i Puncak, iya. Artinya kan ham mulak patar? Nanti malam, Bang, nanti malam. Iya, iya, Tuhan mangkasomani da. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ise use hubanta? Iya, Pak, paima aha tene, hutoruskon otik nai, ase ulang koli manlembang kita humbani na sasintong ni tujuan ni natsta on, atene, Pak, hutoruskon otik, paima baha sukun-sukun, anggo ididah hita Lukas 3, Lukas 3 ijai, parambilanon ni si Johannes Pandidi. Lukas 3 pasal parambilanon ni Johannes Pandidi, kan? Ijai intini sasintongni na porlu ididah kita ijai, mulai humbani ayat 3, ayat 3 sasintongni, ayat 1 pe domma sasintongni tarida ijai, boi ididah kita ijai. Tapi ayat 3 intini, jadi laho ma ia hu sab nagori na bani bah Jordan, anjaha iambilankon ma ambilan hamubahon ni uhur laho pasasapkon dosa, songon na tarsurat ibagas buku panjahaion ni Nabi Jesaya. Sora ni na mardilo-dilo i halimisan, pasirsir ma dalan bani Tuhan in. Jadi anggo intini sasintongni na sihol sobutonta, aha pe nini ambilan nongkan ai mangarahkon jolma simbue untuk pasirsirhon diri, ase layak, ase talup manjalo, manyongsong parroh ni Jesus Kristus ai. Ai do sasintongni intini, ase ulang ilupahon kita tene. Yesaya 40 ayat 3 das hubani ayat 5 ai. Maningon tambuson do sagala habungan, anjaha parondohon sagala dolok ampa buntu-buntu. Kan? Hati. Jadi ipadomu hita ma on hubani hadirionta. Ase ulang songon cerita si Johannes tumang pakon ambilanni. Tapi ambilan ni si Johannes ai sihol managor hauhuron, pikiran na lang dear. Ipake hanami istilah na lang dear. Pikiran na marlekluk-lekluk. Itu yang harus diluruskan. Ai do na maningon itambusi gabe rata, menjadi simbol kerendahan hati. Tene. Na marreben-reben, na martangkok, na marlobang-lobang ijai. Nini ijai maningon iratahon do ai, ase boi tarjalo hita parroh ni Jesus ai hubagas hauhuronta. Jadi ai ma, Pak, ase ulang sompat koli lupa tujuan ni inti na sasintongni. Ya, tarima kasih, on do songkan nami use. Ya, terima kasih. Dong pe? Sada nari tene. Ya. Ya, Bang, mungkin hanya penegasan, Bang. Benham, Pak Iga. Bahwa meskipun memang ribut si sama Sorsenta. Age pe namin keselamatan na humbani Tuhan Jesus ai, pengampunan dosa, keselamatan itu adalah anugerah dan diberikan secara cuma. Tetapi hape ada yang perlu yang disiapkan oleh hita jolma, ase anugerah ai bisa sinkron dia, tepat sasarannya. Jadi anggo Johannes nangkon ai ihatahon, songon na domma ipatugah inang penginjil nangkon ai, bahwa ada beberapa hal yang harus kita juga mau mengubah diri kita dengan merendahkan hati, pakon na legan-legan nangkon ai. Ase memang anugerah itu bisa mendarat di hati kita. Ya, itulah istilahnya kira-kira ya, tanda petik ya. Supaya anugerah keselamatan itu bisa sampai. Nah, age pe memang itu adalah hadiah dengan cuma-cuma, dan itu adalah otoritas daripada Tuhan Yesus untuk memberikan kepada siapa yang Dia mau berikan. Tetapi tetap aja ada, kalau kita buat usaha manusia kurang tepat dia. Halani memang anugerah itu kan bukan usaha ya, tetapi kita juga harus mempersiapkan ya tempat pendaratan daripada anugerah itu. Ase pas ia menyambut lah ya, menyambut. Nah, jadi kalau anggo tetap do iheng-hengkeng uhurta, ya artinya anugerah itu pun tidak bisa mendarat dengan baik. Nah, tidak bisa diterima dengan baik oleh manusia. Nah, jadi on ma ni uhurhu na pesan homa na ibani Yohanes Pembaptis bahwa dari segi manusia kita juga harus berubah ya. Berubah anjaha perlu pertobatan songon na dob ipadas oleh Yohanes Pembaptis, ase keselamatan, pasu-pasu, anugerah itu bisa kita terima. Ai ma mungkin, Bang, hanya penambahan sedikit. Ya, makasih. Hubani penutup ma, hubani inang penginjil, ase terus kita laho manangkasi bani partonggoan tanggal 11 Desember. Baen ham, Inang. Ya, tarima kasih. Jadi anggo penutup ni songon na temata mangkatahon bahasa keselamatan itu sudah dekat. Lambin dohor haluahon ai, lambin ituntut do kesiapanta. Lambin dohor haluahon ai, lambin ituntut do kesiapanta, marhite na iimani pakon na ihidupi hita berita keselamatan ai. Nah, lambin dohor ma ai. Anggo ididah hita urutan ni minggunta, minggu Advent na paduahon, berarti dua hali nari mara Advent hita masuk ma bani puncak perayaan partubuh ni Jesus Kristus, kan begitu. Nah, berarti lambin dohor, lambin sempurna. Anggo ipake hanami, age pe lang adong na sempurna, anggo secara hajolmaon lang adong na sempurna. Tapi lambin sempurna ma persiapan na sihol iadongkon hita. Masa-masa pandemi on, masa-masa pandemi on biasani garejanta domma mungkin ipersiapkon hita sedemikian rupa. Itu adalah persiapan secara penampilan fisik. Tetapi persiapan secara batin kita, aha do na porlu, apalagi ma masa-masa pandemi on. Nini uhurhu positif ni, kita lebih tenang lagi mempersiapkon uhur pakon pikiranta laho menyambut parroh ni Kristus Jesus. Lang isibuki dengan persiapan secara fisik tumang. Tene. Lang isibuki secara persiapan fisik hansa, tetapi ipersiapkon hita pikiranta, uhurta, anggo adong istilah ra bermeditasi, saatni ma hita bermeditasi untuk persiapanta menyongsong parroh ni Kristus na paduahalihon ai. Anggo gaba-gaba do, hiasan do, itu menyambut, memperingati kelahirannya. Age pe porlu do ai memperingati kelahirannya. Tetapi apa tanda kita untuk memperingati bahwa Yesus kedua kali itu akan segera datang? Songon na bani teks ni ambilanta on. Ai ma persiapan na paling utama bani dirinta, bani uhurta. Tarima kasih, tarima kasih. Iondoskon hanami. Terima kasih ma hubani inang penginjil tene, na dob manangkasi ambilan partonggoan bani tanggal Minggu paduahon Advent. Na mangihut, ai ma ambilan partonggoan bani tanggal 11, Minggu patoluhon Advent, ondoskon hanami hubani inang Pendeta Flora. Ya, terima kasih, ilanjutkon hita bahan sibasaon tanggal 13 Desember 2020, Advent patoluhon. Psalmen 126 ayat 1 das hubani 6, ase na basahon ma hubanta ganupan. Apoh-apoh ibagas sitaronon, doding laho tangkog, sanggah na ipaulak Jahowa na tarbuang hun Sion, usih bani halak na marnipi do hita. Ijia gok tawa do pamanganta, gok surak-surak dilahta. Ijia isahapkon halak do i tongah-tongah ni parbegu, banggal do tongon na binahen ni Jahowa bani sidea. Banggal do tongon na binahen ni Jahowa banta, marmalas ni uhur ma hita. Pasuang Ham ma hanami ale Jahowa, songon binanga i tanoh dangsina. Halak na mariluh-iluh laho manabur, marolop-olop do laho manabi. Mardalan-dalan pe sidea, anjaha tangis paboan-boan bonih sisaburhononkon, tongon roh do sidea marolop-olop mamboan radeanni, sibarjai ma dasni. Parlobei ni teks ambilan on, tontu malas ni uhur ai ma buah ni Tonduy, janah boi homa gabe buah ni hubungan na orot pakon Tuhan. Halak na memiliki hubungan na orot pakon Tuhan pasti memiliki malas ni uhur bani goluhni sebagai halak na porsaya. Tapi bani praktik kehidupan, gati do jolma kehilangan malas ni uhur halani dosa, sehingga dosa ai mambahen lang mampu jolma mangidah dear layak ni Naibata na totap hadir bani goluh ni jolma. Tontu ijon ibagas goluh na marganti soluk, ibagas kondisi yang tidak menentu, tontu jolma membutuhkan satu kepastian na boi mangurupi hita untuk totap marmalas ni uhur, untuk totap martarima kasih, untuk totap bersyukur hubani Naibata. Tapi marhiteihon ni Psalmen 126 on, parpsalmen sihol mambere sebuah jawaban. Porini pe lang mutlak, tapi ai sebuah jawaban, sebuah inspirasi, sebuah parlajaran banta, sonaha do halak na porsaya boi totap marmalas ni uhur bani na mandompakkon bagei na masa bani goluhni. Jadi, domu hubani konteks ni ambilan on, buei do pendapat para ahli manobut pasal Psalmen 126 on, adong manobut Psalmen 126 on, ai ma sada humbani kumpulan Mazmur, nyanyian ziarah. Jadi anggo mulai Psalmen 120 das hubani 136, gati ma isobut nyanyian ziarah, Mazmur nyanyian ziarah. Na isini singkat, padat, janah mencerminkan bagaimana situasi halak Jahudi na domma mandaihon kebebasan, tapi terbatas ope haluahon na ijalo sidea, terbatas ope kebebasan na iahapkon sidea dobkonsi mulak hu Jerusalem untuk manjalo pandiloon ampa pada na humbani Naibata. Janah Psalmen on gati idodingkon sebagai nyanyian ziarah, Nyanyian na idodingkon ibagas arak-arakan hu Bait Allah i Jerusalem untuk merayakan hari besar keagamaan halak Jahudi. Nah, dob ai adong homa ahli manobut bahasa Psalmen 126 on ini disebut dengan Mazmur yang penuh dengan nuansa sukacita dan pemulihan. Sehingga itu digolongkan menjadi Mazmur termegah. Porini pe lang gati ipake songon Mazmur 8, 22 pakon 23. Tapi justru isobut ai Mazmur na berisi nuansa sukacita dan pemulihan, hanjai ma boi idah hita ibagas Mazmur 126 on, tangkas isobut bahasa seseorang dapat marmalas ni uhur dikarenakan sukacitanya tidak tergantung bahwa dia memperoleh sesuatu, tapi sukacitanya diperoleh karena bergantung kepada Tuhan yang senantiasa berkarya dalam kehidupannya. Jadi han Psalmen 126 on ma jumpah balos ai. Bahasa halak na marmalas ni uhur dikarenakan sukacitanya tidak tergantung kepada apa yang diperolehnya, tapi karena bergantung kepada Tuhan yang terus berkarya dalam kehidupannya. Ya. Dob ai adong homa manobut bahasa Mazmur atau Psalmen 126 on ai ma Mazmur liturgi. Mazmur liturgi yang isinya berupa pujian, ratapan, dan harapan. Jadi ketika dibaca ini, Mazmur 126 ini merupakan Mazmur yang dapat membawa pembacanya masuk ke dalam suatu pergumulan yang nyata, yang pada akhirnya akan menemukan bahwa sumber sukacita itu bukan bergantung kepada segala kebaikan yang kita terima, tapi semata-mata didasarkan kepada Tuhan itu sendiri. Ya, masuk hita bani hatorangan ni teks. Jadi bahat do Psalmen 126 on menggambarkan bagaimana Sion sebagai huta hasusuran ni halak Jahudi na saindokah na gabe kebanggaan tersendiri, identitas haporsayaon ni halak Jahudi. Nah, ketika Yahweh gati manobut Jerusalem itu adalah sebagai kotaku. Jadi Yahweh menyebut Jerusalem sebagai kotaku, boi basa hita bani Yesaya 45 ayat 13. Tapi halak Israel seng ongga manobut Jerusalem ai kota kami. Padahal Yahweh manobut Jerusalem itu adalah kotaku. Tapi halak Israel seng ongga manobut Jerusalem adalah kota kami. Nah, jadi Jerusalem atap Sion gati homa isobut sebagai kota sentral dari peribadatan orang Israel, tempat Allah bersemayam di sana. Sehingga sampai hari ini Yerusalem menjadi tempat tujuan ziarah haganupan bangsa-bangsa bani sab dunia on. Jadi ketika Yerusalem itu hancur dengan tanah yang dikepung oleh bangsa Babilonia, bangsa yang lebih kuat dari Israel, kita bisa bayangkan, Bapak Inang, sonaha ma pangahap ni bangsa Israel on, bangsa Jahudi on, ketika mereka harus kehilangan kota Yerusalem. Ketika mereka harus kehilangan kebanggaan dan identitas mereka yang dihancurkan oleh bangsa-bangsa yang lebih kuat dari mereka. Tentu mereka mengahapkon pusokan uhur. Mereka mengahapkon kesedihan yang sangat mendalam. Bahkan putus harapan karena harus meninggalkan Yerusalem yang mereka banggakan itu. Halani ai ma, ketika mereka ditawan jadi parjabolon di Babilonia, memang parngit do pargoluhan ni sidea. Mereka tidak bebas manombah Naibata songon parsombahan ni sidea, na lurlur pandodingon ni sidea ai sanga i Jerusalem. Tapi ketika Naibata paluahkon halak Jahudi on hun Babilonia, mulak use hu Jerusalem songon padan ni Naibata hubani sidea, Ijai ma iahapkon bangsa Israel on ada pemulihan perasaan ni sidea na nongkan ai domma pusokan uhur. Mereka merasakan pemulihan keadaan ni sidea na nongkan domma putus harapan ai. Jadi pemulihan terhadap kota Sion, kota Jerusalem, na sihol iarak-arak sidea mulak hujai, itu adalah peristiwa yang penting bagi orang Israel. Itulah menimbulkan sukacita yang besar hubani sidea, makani isobut bani ayat 1 nongkan, parmulak ni sidea hu Sion atap Jerusalem, usih do bani halak na marnipi. Iya. Tapi bukan bunga-bunga tidur. Iahapkon sidea, parmulak ni sidea hu Sion atap Jerusalem, ipausih songon halak na marnipi. Artinya, mereka seperti orang yang berfantasi tentang pengalaman yang menyenangkan dan dahsyat dalam tidur mereka. Mereka sudah mengahapkon sukacita yang besar dalam mimpi mereka. Sehingga mimpi itu menjadikan mereka sehat kembali. Lang boritan be. Walaupun mereka masih mengahapkon songon na marnipi, nipi ni sidea ai seng mambaen sidea boritan be. Seng mambaen sidea putus harapan, tapi ada kesehatan yang mereka rasakan dalam perasaan itu. Jadi itu memperlihatkan itulah keadaan orang Yahudi yang begitu bersukacita oleh karena pemulihan kota Sion sedang mereka alami. Jadi porini pe sidea domma misalnya mulak hu Jerusalem, ternyata pangahap ni sidea na parngit sanggah i parjabolon masih terasa di hati. Itu masih melekat, belum sembuh total. Oleh karena itu, sanggah tarbuang ai sidea, on ma gabe apo-apo ni sidea. Taridah ma ekspresi ni sidea sanggah mulak hu Jerusalem bani ayat 2 ai. Gok tawa pamanganni, gok surak-surak dilahni. Janah ijai-jai sahapkon halak i tonga-tonga ni sipajuh begu-begu, mangkatahon memang banggal do tongon pambahenan ni Naibata bani bangsa ai, dob simaluah sidea. Jadi gambaran tawa surak-surak on ma ekspresi ni pengalaman ni halak na tarbuang ai. Mangahapkon banggal do tongon pambahenan ni Naibata yang ajaib itu. Bahkan i tonga-tonga ni bangsa sipajuh begu-begu, ipatangarhon ai, iluarhon ai, ibaritahon ai, bahasa banggal do pambahenan ni Naibata, marimbang ilah-ilah na legan na dong i sekitar ni sidea. Jadi malas ni uhur ni sidea ai mambaen sidea bisa berekspresi tartawa, marsurak-surak, ai halani ijalo sidea ai humbani Naibata. Naibata do penyebab malas ni uhur ni sidea ai. Sedo halani haluahon na ijalo sidea ai. Tapi parlobei Naibata do penyebab malas ni uhur ni sidea. Makani boi sidea tartawa, boi marsurak-surak. Jadi dob ai, ai ma das hubani ayat 3. Ayat 4, ihatahon, pasuang Ham ma hanami ale Jahowa, songon binanga i tanoh dangsina. On ma ayat 4 on gabe alasan dan penyebab dari ratapan mereka di habuangan dan permohonan mereka. Jadi hata pasuang Ham ma dalam bahasa Indonesia ai pulihkanlah. Itu adalah ekspresi perintah yang bernuansa positif. Sehingga pulihkanlah, pasuang Ham ma ini bisa dipahami sebagai satu permohonan ni bangsa on yang cukup mendalam agar Tuhan memulihkan keadaan mereka yang masih melekat sebagai bangsa jajahan ai nongkan porini pe domma das i Sion atap Jerusalem. Jadi naha ma sidea na domma mulak hu Jerusalem, huta susuranni, on ma mambahen sidea mengembalikan, Allah mengembalikan tonduy semangat ni sidea. Songon hata ni halak Batak gati manobut, mulak tondi hu rumah. Mulak tondi hu rumah. Naibata ma mengembalikan tonduy ni sidea sanggah gabe halak na iparjabolon, dikembalikan ma semangat ni sidea gabe orang-orang merdeka. Sabo ma pangahap ni sidea. Jadi tontu keadaan na sabo ai ma, na domma ipulihkon ai ma, igambarhon songon binanga i tanoh dangsina, atap batang air yang kering. Jadi gati adong batang air yang kering ketika musim hujan, itu bisa menjadi aliran air. Yang tadinya kering diubah menjadi aliran air. Janah binanga i tanoh dangsina on itu dimaksudkan seperti sungai, sungai kecil di padang gurun yang berada di Negeb, yang mana sungai ini biasanya kering dan mengumpulkan air pada saat hujan. Jadi kondisi ini sangat berbahaya kalau hujan datang, ini bisa menyebabkan banjir yang mendadak. Jadi on ma gabe gambaran hubani bangsa Israel, bahasa parpsalmen, pakon halak-halak Israel itu sedang mengalami kekeringan dan keadaan yang sulit, tapi Allah memulihkan mereka dan membuat mereka kembali merasakan kemakmuran. Dobkonsi i tetap Naibata mamasu-masu sidea. Jadi ayat 5 das hubani ayat 6, jadi on igombarhon sonaha nongkan adong hubungan ayat 1 das hubani 3 pakon ayat 5 das hubani 6. Ini adalah ayat yang berkaitan dengan janji kenabian. Ada deklarasi di sini yang mengatakan bahwa inilah jawaban atas doa-doa orang yang tetap berpengharapan dan mengandalkan Allah. Di mana Allah menepati janjinya. Allah melepaskan mereka dari perbudakan dan Allah menggantikan air mata mereka dengan sorak-sorai. Yang tadinya mereka mariluh-iluh laho manabur, dob ai bani panorangni iahapkon sidea ma, ternyata boi do sidea marolop-olop laho manabi. Jadi itu sebuah penegasan bani ayat 5 das hubani ayat 6 on yang menegaskan hubanta bahasa kita harus mengingat perbuatan Tuhan di masa lalu akan menolong kita untuk berefleksi, untuk terus memohon pertolongannya saat ini dan saat mendatang. Dan ada intervensi Tuhan atas masa depan kita di kemudian hari. Jadi nongkan sidea na domma putus harapan, kehilangan kebanggaan pakon na legan, itertawai halak sipajuh begu-begu, pada akhirnya ternyata mereka Allah pulihkan kondisinya dengan ayat 6 ini. Mereka pulang ke Jerusalem seperti orang yang menikmati masa panen. Mereka menangis walaupun menikmati masa panen karena mereka bisa melihat sukacita yang besar itu. Jadi aha hahonaan na boi ikembangkon hita, na parlobei, setiap orang percaya harus mengungkapkan keadaannya secara jujur kepada Tuhan. Apa yang sedang dia rasakan, mari ungkapkan keadaan kita itu secara jujur kepada Tuhan. Dan di sana kita bisa meminta supaya Tuhan memulihkan setiap keadaan kita. Tuhan memulihkan setiap hati kita. Mungkin yang sedang dirundung duka, yang sedang dirundung kegagalan, bahkan seperti putus harapan menghadapi masa pandemi ini. Untuk itu, permintaan, permohonan kita supaya Tuhan memulihkan itu, itu bisa berangkat dari bagaimana pengalaman kita akan karya-karya Tuhan yang terus berkelanjutan dalam kehidupan ini. Yang kedua, kalaupun kita bersukacita, entah sukacita karena apapun itu, maka kita akan berefleksi bahwasanya sukacita kita yang sejati tidak tergantung kepada seluruh kekayaan, prestasi prestasi dan usaha yang kita capai di dunia ini. Tapi sukacita kita yang sejati hanyalah karena Tuhan semata yang telah memelihara kita di masa lalu, menjaga kita hari ini, dan menaruh harapan dan masa depan kita sambil terus beraktivitas menanti kedatangannya kembali ke dunia ini. Ya, domu hubani topik minggu na patoluhon, goluh na lang martikas. Jadi, bani topik on, iarapkon hubanta, tarlobih bani masa Advent, masa kita sedang menanti, song ikaitkon hita pakon bahan PA Wanita bani minggu on, bani Lukas 21 ayat 34 das hubani 38. Jadi iarapkon hubanta, totap hita berjaga-jaga, totap martonggo manongtong, totap satia bertahan das hubani ujungni, sehingga lang tardapot kita martikas, pori antigan pe roh holi Ia hu dunia on. Jadi, domu hubani masa Advent itu kita pahami sebagai masa selang antara. Advent seng pitah paimahon, tapi Advent itu mengingatkan kita bahwa semua yang kita hadapi di dunia ini hanya masa selang antara penantian kita akan kedatangannya kembali. Jadi dong do holi masa penantian kita ini habis, tentu kita pun akan didapati tetap seperti lima gadis yang bijaksana, tetap setia dengan pelita yang terus menyala, tetap beriman teguh ketika menyambut sang mempelai itu datang kembali. Jadi boi ma ke depan kita bisa memperbaiki kata-kata parroh ni use. Lang dong memang tersurat i Bibelta kedatangannya kedua kali. Tapi itu kita akan, apa ya, perbaiki. Parroh ni use berarti kedatangannya kembali. Jadi kalau ada kedua kali, sepertinya ada pertama kali, pertama kali ketika dia lahir. Mungkin, jadi kalau ada kedua kali, sepertinya ada ketiga kali. Tapi kita ke depan bisa memakai bahasa teologis yang tepat, kedatangannya kembali. Parroh ni use. Use kan tidak berarti kedua kali. Parroh ni use atau kedatangannya kembali ke dunia ini. Jadi sonai ma pengantar untuk bahan sibasaon tanggal 13 Desember, ipalok nami use bani tulang poranger tu. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani inang pendeta. Jadi hanami marambilan bani tanggal 11 Desember bani pertonggoan panutup tene. Jadi hanami holi PMJ na martugas ijai. Jadi na marambilan hanami, domma ibagi hanami tugas nami. Lang pala huulaki aha na dob ipadas ni inang pendeta, tapi adong piga-piga hal, secara hatorangan lang pasali nari lang pala iulaki hanami. Tapi domu hubani goran ni mingguta, goluh na lang martikas bani parroh ni Tuhan, halani on ma minggu Advent na patoluhon. Anggo itorih hita bani ayat 1 pakon ayat 3, anggo songon ai ma malas ni uhur ni bangsa Israel, na ipaulak sidea hu pambuangan Babilonia, mulak sidea hu Jerusalem. Ijai igambarkon sada gambaran, naha pamangan ni sidea gok surak-surak. Anjaha idah hita gok tawa do pamangan nami, gok surak-surak do dilahta. Artini na itangkap hanami ijon bahwa firman Tuhan bani Pasalmen 126 ayat 1 on, bani panorang Raja Sirus, bani panorang ai, na mambere kesempatan hubani halak Israel mulak humbani Babilonia. Nai ma malas ni uhur ni sidea. Nai ma luar biasa ni idah hita, lang tarhatahon, ihatahon ijai songon na marnipi sidea mangidah aha na ihorjahon ni Tuhan bani panorang ai. Anggo ibandingkon hita holi bani parroh ni Tuhan, songon na ipatorang inang pendeta ai, lobih bahatan do malas ni uhur bani roh holi Tuhan na paduahalihon. Roh holi Tuhan use na mangihut, anggo ibasa hita bani 1 Tesalonika 4 tene. Bani panorang tarompet surga holi ibunyihon, nai ma idah hita, lobih hunjai ma malas ni uhur halak na ipaluah tingki panorang pajumpahkon parroh ni Tuhan. na mangihut. Ai ma idah kita jadi sada gambaran perbandingan bani situasi Advent na patoluhon. Ai ma na parlobei idah hanami. Na paduahon idah kita, naha do hita ibagas manggoluh bani panorang Advent, na paduahon idah hanami, bahwa aha do hataridahon ni halak, na dob ipaluah halani horja ni Naibata na luar biasa nangkonai ain, ai ma ihatahon ijai, tadi ma dong sukacita malas ni uhur hubani sidea. Anjaha pamangan ni sidea ibagas pamangan ni sidea gok tawa halani aha? Halani ibagas uhur ni sidea adong sukacita na luar biasa, malas ni uhur na luar biasa, anjaha taridah ma doding ni sidea na ibagas mamuji Tuhan. Dob nangkonai ipatorang bahwa mulai Pasalmen 120 das hubani Pasalmen 132 ai ma doding apoh-apoh ibat ai ma doding laho tangkog hu Jerusalem. Jadi na itangkap hanami ijai, naha do hita manggoluh lang martikas, baen hita ma goluhta, songon goluh na ibagas sada puji-pujian ma goluhta, ibagas hita mandalani goluh bani panorang Advent on. Ai ma idah hanami na paduahon. Na patoluhon idah hanami, naha do hita manggoluh na lang martikas, idah kita nangkonai bani ayat 2 pakon ayat 3, naha sidea bangsa na i bawah pemerintahan ni Raja Sirus, halani ia kepala pemerintahan sada bangsa raja na sangat banggal, ijai idah kita bangsa-bangsa ihatahon ijai, ihatahon ijai, ijia isahapkon halak do i tongah-tongah ni parbegu. Artini lang sada bangsa, tapi bahat bangsa-bangsa na mangidah, halani secara logika lang mungkin bangsa Israel mulak hun pambuangan Babilonia anggo marhitei kekuatan ni bangsa Israel. Tapi haganup ai, ai ma halani horja ni Naibata. Jadi mangidah horja ni Naibata, iahapkon sidea bangsa-bangsa i bawah pemerintahan ni Raja Sirus, anggo ibasa hita bani Nehemia atap Esra 1, idah kita ijai, naha Sirus mambaen sada surat perintah, ase mulak use bangsa Israel tu Jerusalem. Iahapkon bangsa-bangsa na lain, sedo halani horja ni jolma i, tapi halani horja ni Naibata do. Jadi, on ma gabe sada kesaksian, naha bangsa-bangsa na lain mansahapkon, mase sidea mansahapkon, halani sidea ididah, itangar sidea, ibogei sidea, songon ai ma horja ni Naibata na luar biasa. Ihatahon bani ayat 2, banggal do tongon na binahen ni Jahowa bani sidea. On ma sada kesaksian na luar biasa, hubani bangsa-bangsa i bawah kerajaan ni Sirus, bani panorang bangsa Israel, na ibere mulak use hu Jerusalem. Lang pitah ai, iahapkon bangsa Israel bani ayat 3 idah kita ijai, banggal do tongon na binahen ni Jahowa banta. Adong dua perkara idah kita ijon, mangidah hinabanggal ni horja ni Naibata, kuasa ni Naibata na paluahkon bangsa Israel, ai gabe sada kesaksian hubani bangsa-bangsa, siap ai lang pitah hubani bangsa parbegu, tapi i tongah-tongah ni bangsa Israel, iahapkon sidea, banggal do tongon na binahen ni Jahowa banta. On sada pengakuan iman na luar biasa. Lang pitah sebatas hata, tapi iahapkon sidea, ibotoh sidea, ialami sidea, sada pengalaman na sintong-sintong ialami sidea, bahwa haganup on ai ma halani horja ni Naibata. Ai ma halani banggal do tongon na binahen ni Naibata, sedo horja ni jolma. Halani ai, marmalas ni uhur ma hita. Dalam rangka goluh na lang martikas, naha do hita sebagai halak na porsaya. Anggo domma hita sintong-sintong, hita mananda Tuhan ibagas goluhta. Taridah ma namin marhitei goluhta, naha horja ni Naibata marhitei goluhta, gabe hasoman na lain mangidah, boi pasangapkon Tuhan ibagas goluh ni sidea. Ai ma na mangihut. Na berikut nidah hanami, ai ma bani ayat 4. Tor kita bani ayat 4 ijin, pasuang Ham ma hanami ale Jahowa. Nangkonai idah kita, bani parlobei, pasuang hanami bani bahasa Inggris ijai captivity, artini halak na terbuang, artini idah kita, dob posi horja ni Naibata paluahkon bangsa Israel, mulak hu Jerusalem, sedo sekaligus sidea mulak masa Jerubabel na parlobei. Siap ai masa ni si Esra, ai masa siap ai holi Nehemia membangun tembok Jerusalem. Ai ma bani panorang bani Naibata na dob paluahkon bangsa Israel. Aha na idah hanami ijai, bahwa on ma tonggo bani ayat 4 ai, tonggo ni sidea, ase halak na lape mulak pe hu hu aha, hu Jerusalem, sidea pe boi mulak ibagas panramotion ni Tuhan. Halani idah hita bani Nehemia, bani panorang ni si Esra, naha Esra ibagas mamboan bangsa Israel mulak sidea hu Jerusalem, bahat do tantangan ihadapi sidea. Adong gerombolan-gerombolan i tongah dalan. Tapi ijai ma idah hita, naha si Esra marpuasa i lobei ni Tuhan, martonggo sidea hu lobei ni Tuhan, anjaha aha na idah hita, bahwa jelas do pakasoman ni Tuhan hubani halak Israel na ibagas pimpinan ni Esra mulak hu Jerusalem. Hahonaan idah hanami, naha do hita goluh na lang martikas bani parroh ni Tuhan ai ma, naha do hita ibagas paimahon parroh ni Tuhan on, ase hita tetap orot hubani Tuhan. Ibagas orot hubani Tuhan nangkon ai do ma ipatorang inang pendeta. Naha do hita nani, orot do hita hubani Tuhan atap lang? Atap aha do mambahen hita lang orot hubani Tuhan? Na parpudi idah hanami, bahwa songon bagah-bagah ni Tuhan bani ayat 5 pakon 6, anggo itorih hita bani Perjanjian Lama, ijai sada gambaran halak na ihatahon ijai, halak na mariluh-iluh na laho manabur, marolob-olob do na madabi. Jadi idah hita ijon igambarhon songon sada parjuma tene. Na manabur ibagas tariluh, anjaha dob holi panen sidea, sidea ibagas malas ni uhur. Dengan kata lain songon on. On ma idah hita, nangkon ai do ma ipatorang inang pendeta, naha ai ganup boi mardalan, ai ma halani horja ni Tuhan. Jadi sada bagah-bagah na luar biasa idah hanami, bahwa orang yang menabur bani ayat 5, halak na mariluh-iluh, siap ai bani ayat 6 mardalan-dalan pe sidea anjaha tangis paboan-boan bonih sisaburhononni, tongon roh do sidea marolob-olob mamboan roh dearni. Dengan kata lain, idah hita sedo halani horja ni jolma, idah hita halak na manabur ibagas tariluh, adong padan ni Tuhan ijai, naha Tuhan Naibata menggenapi. Tuhan Naibata do mamasu-masu horja ni sidea, anjaha sidea gabe ibagas marolob-olob, na dob sidea marloja-loja ibagas manabur benih. Aha idah hanami hanjon, hita haganupan, na idah hanami bahwa horja on ibagas manabur, ibagas goluhta, ai ma horja ni haganup halak na porsaya. Horjanta sebagai halak na porsaya secara individu, horjanta sebagai gereja, hita manaburhon, aha itaburhon hita i tongah-tongah ni goluh sonari on, ai ma goluh, itaburhon hita ma hata ni Tuhan. Ai ma horjahon hita ibagas paimahon parroh ni Tuhan. Dengan kata lain, lang ongga hita maronti ibagas mangkorjahon manabur bonih, manabur hata ni Tuhan secara pribadi, secara gereja, totap do hita manabur ibagas hata ni Tuhan. Ia borat pe tantangan, igambarhon ijai, igambarhon songon tariluh-iluh, anggo itorih hita bani Perjanjian Baru, naha si Paulus ibagas pelayananni i kota Efesus 3 tahun ia, ihatahon ijai siang pakon borngin, ibagas tariluh do ia ibagas melayani jemaat ni Efesus. Artini, anggo Paulus sandiri sebagai sahalak rasul, nai ma ia mandalankon horja pangidangonni, naha do hita ibagas paimahon parroh ni Tuhan, manggunahon goluhta, naha do hita mangkorjahon horja i tongah-tongah ni gereja. Ongga do hita ibagas na igambarhon ijon songon halak na mariluh-iluh. Kadang-kadang hita boi tariluh halani aha? Hita boi tariluh halani hita madabuh hubani dosa, hita tariluh, Tuhan, ampuni Ham ahu. Ongga do hita ibagas dengan tariluh mangkorjahon dengan kerja keras, age pe borat horjanta i tongah-tongah ni kuria, nai ma borat ni situasi na idompakkon hita, mundur do hita halani ai, halani tantangan na ihadapi hita. Jadi na idah hanami ijon ai ma, naha do hita tetap setia ibagas mangidangi Tuhan, ibagas hita paimahon parroh ni Tuhan, parroh ni Tuhan. Tetap do hita setia, atap hita belajar mundur hubani pelayanan, halani tantangan na ihadapi hita. Belajar melayani, mangkorjahon pelayanan, pasti dong tantangan. Jadi, on ma na idah hanami hahonaonni, ibagas hita paimahon parroh ni Tuhan, terus ma hita setia melayani Tuhan, age pe bahat tantangan. Tetap ma hita ibagas pongkut ni uhur mangidangi Tuhan, halani janji ni Tuhan. Lang soya-soya haganup pelayananta i lobei ni Tuhan. Na ibagas hita tariluh, ibagas hita, bayangkon ham anggo hita tariluh ibagas adong pergumulanta misalni. Manonggoan ai hita, tariluh hita, tangis hita, tarsosak hita, anjaha dilo-dilo hita hubani Tuhan, tentu hasilni tentu berbeda. Porsaya do hanami, halak na mangkorjahon, dalam bahasa Indonesia adong do lagu, taburkanlah dalam terang dan kegelapan, age pe bahat tantangan, taburkanlah terus hata ni Tuhan. Ai ma na gabe hahonaan hubanta, ibagas paimahon paroh ni Tuhan, bani Minggu Advent na patoluhon. Ai ma na idah hanami secara singkat, na boi ipadas hanami, marhitei ambilan bani Pasalmen 126, ayat 1 das hubani 6. Ya, terima kasih ma, ibere hanami ma panorang hubani hasoman majelis tene, na manungkun hubani inang pendeta, na mambere, na manambah, atap na mambere kesaksian, ibere hanami panorang. Ise humbanta? Panorangta dong pe otik nari, paima das panorang jam 7 borngin. Hubani Abang Edison, Abang Edison. Abang Edison. Oh. Pen ham, Bang, anggo dong itambai ham. Pas ma lobei, Pak. Ya, Bang, terima kasih, Bang. Ya, hubani Bapak Samuel. Halo, Bapak Samuel. Iya, lape marbalos Bapak Samuel, ise ma humbanta tene. Ya, hanami ma lobei, Bang. Pen ham, Pak Ika. Ya. Anggo idah hita ijon, tontu benih untuk disemai ini bisa banyak kita terjemahkan ke dalam hidup kita masing-masing ya. Tapi ni uhur nami ijon ini adalah gambaran suatu kesetiaan kita, ketaatan kita di dalam menjalankan ataupun mengikuti perintah Tuhan. Ya. Gambaran menangis, kemudian menanam, nah, itu adalah gambaran ketaatan kita dalam mentaati firman Tuhan. Bisa kita terjemahkan mungkin di dalam bagaimana kita memberitakan firman Tuhan, pergi menginjili ke tempat-tempat yang lain. Dan itu akan sangat terasa bahwa memang ketika kita berusaha untuk memberitakan firman Tuhan kepada orang lain, mungkin pelayanan kasih ke daerah-daerah, ke kampung-kampung, tidak jarang kita akan mengeluarkan air mata di situ sewaktu kita menyampaikan firman Tuhan. Tetapi setelah apa yang kita sampaikan itu telah tersampaikan dengan baik, maka akan menghasilkan sukacita yang luar biasa. Ya, menghasilkan sukacita yang luar biasa. Saya pikir pengalaman kita di dalam pelayanan, ketika kita pernah menangis di dalam pelayanan kita, itu adalah pengalaman yang sangat luar biasa, Bapak Inang. Ya, nah, atau ongga do hita ibagas pergumulanta melayani, kita pernah menitikkan air mata, menangis, bergumul. Nah, Tapi anggo sompat ia, waduh, sungguh luar biasa sukacitanya. Ya, sungguh luar biasa. Mungkin ketika kita menjalankan suatu program, banyak yang menghalangi, banyak yang menentang. Nah, ketika kita sampai ke daerah-daerah, ke kampung misalnya, kita mau melayani di sana, banyak tantangan, bukan hanya tantangan secara kasat mata, dan kita menangis di situ, menangis kepada Tuhan maksudnya ya, bukan menangis halani maborit ya pun hita halani madabuh, bukan ya, tetapi kita menjerit kepada Tuhan, mengadu kepada Tuhan, minta tolong, minta pertolongan. Dan itu luar biasa, Bapak Inang, sonaha sukacitanya setelah itu. Ya, setelah benih itu kita tanamkan di sana, kita semai, maka luar biasa sukacitanya. Ya, saya pikir di dalam ketaatan kita juga di dalam masa pandemi ini, ya, kita taat dalam protokol kesehatan, kita taat di dalam mengikuti acara-acara yang disiarkan melalui live streaming dari gereja kita, kita ikuti terus-menerus, maka ini juga akan menghasilkan sukacita nantinya, ya. Kita terhindar dari penyakit, kita terhindar dari mara bahaya, dan kita tetap sukacita di dalam mengikuti setiap rangkaian acara-acara live streaming misalnya, atau Zoom seperti ini misalnya dari gereja kita. Ini saya pikir ini adalah ketaatan kita sehingga kita tidak bercacat dijumpai Tuhan itu, ya. Kita taat di situ. Orang-orang percaya, saya pikir tidak bisa duduk diam saja menunggu Tuhan. Ya, tidak bisa duduk diam menunggu Tuhan, tidak bisa duduk diam menunggu COVID selesai, tidak bisa. Tetapi kita harus meng-create sesuatu, bagaimana firman Tuhan, benih itu bisa disemaikan. Nah, itu terus ya. Nah, apalagi sebagai kita majelis kan di sektor-sektor masing-masing, di seksi-seksi masing-masing. Ya, kita harus punya kreativitas. Bagaimana meskipun keadaan terbatas, kita pasti bisa. Bahkan kita berseru, menangis kepada Tuhan, apa yang kami mau lakukan, Tuhan? Ya kan? Dan ketika itu kita lakukan, kita mengalami itu, maka ada sukacita yang luar biasa ketika kita melihat bahwa benih dan itu sudah disemai dan akan menghasilkan buah seperti bani Mazmur on tene. Jadi orang-orang percaya, majelis jemaat tidak bisa duduk diam menunggu Tuhan, tetapi harus keluar menabur, ya, bergumul untuk mentaati firman Tuhan dan bahkan untuk pergi menyebarkan benih, ya, menyemaikan benih, sehingga firman Tuhan tetap kita lakukan. Dan ketika Tuhan datang untuk berikutnya, berikutnya bukan kedua kali kata pendeta ya, berikutnya kita tetap setia dijumpai oleh Tuhan, setia di dalam mentaati firman-Nya. Maka di situlah luar biasa kita, sukacita kita akan disempurnakan oleh Allah. Ai ma lobei bang, terima kasih. Na legan use. Terima kasih Pak Ikan, nangkonai, nah, paima inang pendeta, na hutangkap halani terima kasih masukan ni konteks bonih tene. Ya, konteks bonih nangkonai, terima kasih bani masukan. Ya, ibere nami hubani inang pendeta, aha na dok nangkonai dok. Mungkin dong tambahan, paima hubani Bapak Inang majelis na hasoman na lain, ya. Ya, terima kasih bani masukan. Nasiam terima kasih. Menarik anggo gati dingat kita acara paragendaon ten. Bani na marujung goluh. Jadi apo-apo hubanta do ai na manggoluh. Sedo untuk na marujung goluh ai. Ihatahon sedo ianan na manongtong banta dunia on. Tapi na mardalan do hita manuju ianan na totap proses sadokah ni dokah. Yerusalem baru ai. Jadi totap do hita ipagolpa bahasa, na totap do hita mardalan. Sedang diarahkan, Allah kan sedang mengarah-arah kita menuju Yerusalem yang baru. Paima irumbakkon lapo-lapota i dunia on, totap jaga hita dirita, jaga haporsayaonta, jaga totap marhorja, totap berpengharapan, totap men-share yang positif i tongah-tongah kondisi yang sulit mungkin. Men-share yang positif, hajongjonganta pe sebagai majelis, sebagai syamas, sebagai penginjil, sebagai pandita, itu pasti akan diguncang oleh berbagai suara yang ada di sekitar kita. Tapi tetaplah men-share yang positif. Sehingga i tongah-tongah kondisi yang porak-poranda, kondisi yang bising, totap do na positif ai akan tetap memancarkan sesuatu yang lebih baik. Sehingga ketika boi sikapta sebagai hasoman sahorja ni Tuhan songon sikap ni sahalak parjuma ai, parjuma na totap optimis, parjuma na totap berpengharapan, totap manuan. Porini pe panorang ni sanggah manuan, dia bertemu dengan cuaca yang tidak menentu. Tapi dia tetap manuan, halani adong do pengharapan ni parjuma, bahasa adong do panorang ni untuk marbuah, janah marpariama. Jadi memang apa yang kita share sekarang, apa yang kita lakukan ibagas haganupan pangidangionta, memang tidak bisa kita lihat di depan mata. Bagaimana hasilnya? Loja multimedia, loja ganupan majelis bani masa pandemi on, pasti adong do kuria yang tidak terlibat membuka ibadah itu. Tapi ulang ai mambahen kita kecewa, surut. Karena kan banyak, apa ya, penawaran, banyak ibadah-ibadah sekarang yang bisa dibuka oleh warga jemaat kita. Tapi porini pe ai terjadi, ninta domma marloja-loja hita, masih adong pe sonon piga persen ma mandihuti on. Malah lebih banyak kuria i luar Padang Bulan na mambuka ai, tapi tidak masalah bagi kita. Karena kita lakukan apa yang bisa kita lakukan, Tonduy Napansing ai ma mambobahon haganupan untuk bisa, apa namanya, bisa menikmati ibadah itu, bisa memakai ibadah itu sebagai medianya untuk membangun hubungan yang semakin intim dengan Allah. Jadi ijai ma tetap kita berpengharapan terus, tetap share yang positif terus. Bahkan ketika, apa namanya, Sinode Bolon GKPS ke-44 sudah berlangsung dengan baik, ada banyak riak-riak di sana sini, bahkan ketegangan juga. Bahkan kami juga menangis ketika berupaya tata dasar, tata laksana itu harus menghadapi berlika-liku jalannya, tapi ternyata lang tarbador GKPS ibaen Tuhan in. Ketika itu selesai, kita move on juga untuk, apa namanya, latihan menyebut apa istilah-istilah yang mungkin tidak biasa sesuai tata dasar tata laksana. Jadi dengan demikian, ketika ini bisa terjadi menggembleng kita, maka kesetiaan itu dan ketaatan itu memang butuh proses. Gak bisa langsung sekejap mungkin terjadi. Itu butuh proses, mungkin butuh pengorbanan yang luar biasa, menggembleng setiap para pelayan Tuhan untuk melakukan yang terbaik. Jadi tetaplah mari, apa, selagi hari masih siang, mari menanam hal-hal yang positif, mewariskan hal-hal yang baik, sehingga pada akhirnya nanti mungkin kita tidak menikmati itu, tapi anak cucu kita tidak akan meminta-minta. Anak cucu kita akan hidup dalam pengharapan kepada Allah. Yes, demikian. Ipaulak nami use bani tulang purang itu. Kasih. Iya. Nah, adong pe panorangta 6 menit nari, paima jam 7. Adong, Bang. Iya, Benham, Pak Samuel. Tikki ham patorangkon nangkin ai, kan adong goluh na lang martikas bani parroh ni Tuhan. Iya. Na goran na tikas tidak akan pernah hilang. Anggo ongga hita on luka, pasti adong tong bekasnya. Katakanlah saya sudah berumur sekarang 54 tahun. Mulai saya lahir di dunia ini, mungkin dalam perjalanan hidup saya, mungkin saya ada punya tikas, saya yang tahu apa tikas saya. Jadi naha do boi ma roh diri lang martikas, sampe na sadokah no pe ma adong tikas-tikas na legan di sadokah pardalanan goluhta. Terima kasih. Ya, jadi terima. Kira-kira tikas ai bani goluhta masing-masing. Terima kasih. Ya, terima kasih. Ondoskon nami bani Inang Pendeta. Ya. Baen ham, Inang, sukun-sukun ni Bapak Sintua Edu Rizwan. Iya, goluh na martikas atau anggo bani hata, goluh na lang martikas, anggo bani susuk karata. Martikas, anggo bahasa Toba i martihas. Adong cacat. Nah, berarti ya. Lang hilang ai. Ya, sebagai apa, manusia yang memakai tubuh jasmani, maka tikas itu akan tetap ada. Tapi ketika masanya tiba, ketika mempelai itu datang, maka sang mempelai itu akan memberikan baju rohani, tubuh rohani buat kita untuk menghadap Dia dalam masa penghakiman. Jadi, ijai ma pengarapanta, bahasa setelah hidup ini, maka ada hidup yang kekal, yang lebih lama dari yang kita nikmati di dunia ini. Sehingga meskipun kita telah melakukan yang baik, tapi memang bukan itu menjadi jaminan buat kita untuk masuk ke Yerusalem baru itu. Tapi ketika kita melakukan yang baik, baiklah itu kita lakukan sebagai tanggung jawab iman kita telah Tuhan, apa, murnikan dari segala hal yang membuat kita menjauh dari Dia. Tambahi, Inang, pe. Jadi anggo ibagas pangahap nami ijon ge, Pak Samuel, goran ni mingguta kan goluh na lang martikas bani paroh ni Tuhan. Artinya na itangkap hanami, naha do hita bagas bani bahasa Indonesia, hidup tanpa cacat dan cela sambil menyongsong kedatangan Tuhan. Jadi haganup do hita jolma pardosa. Tapi ibagas Kristus domma hita ibenarhon ibagas Kristus. Tapi tantanganni sonari naha do hita manggoluh ibagas Kristus, ai ma na idah hanami goluh na lang martikas. Goluh na lang martikas sedo halani gogohta, sedo halani abanta, tapi ai ma horja ni Tonduy Napansing ibagas goluhta ari-ari. Jadi marhite aha, na totap hita totang romban manggoluh hubani hata ni Tuhan. Jadi hubani Tuhan memang sedo halani hinadearta, halani usahata, tapi halani idop ni uhur ni Tuhan. Tapi tanggung jawabta sebagai halak na porsaya ai ma ipangindo, ase hita manggoluh lang martikas sebagai halak na dob porsaya hubani Tuhan. Ai ma na itangkap hanami humbani tema on, tapi naha ma hatalidahon ni hita, ibani Advent na patoluhon, goluh na lang martikas, romban hubani, anggo bani ambilan partonggoan kan Pasalmen. Anggo bani ambilan Minggu ai ma 1 Tesalonika 5 ayat 16 das hubani 24. Ai ma otik sedo halani hinadearta tene, halani bujurta, tapi halani idop ni uhur ni Tuhan do. Anggo itorih tikasta, bahat do tikasta, tikas dosa, tetapi haganup ai domma isasap ibagas Tuhan Yesus na dob mate i hayu parsilang. Ai ma na itangkap hanami marhitei topikta bani tanggal 13 Desember. Ya. Tambahan, Bang. Ya, silakan Pak Ika. Mungkin bisa membantu dari 2 Korintus 5 ayat 17 itu. Jadi siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru, tinompa na baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Artinya, ketika kita hidup, jasmani kita itu adalah ciptaan lama, martikas, tetapi ketika kita percaya di dalam Kristus, kita adalah ciptaan baru yang tidak bertikas lagi. Terima kasih. Iya. Panorangta domma jam 7. Iya. Sonai ma lobei tene parsermonanta bani bodari on, bani sadokah sadari on, bani tanggal 26 November. Paima holi itutup, dobkonsi itutup holi dong piga-piga mongmong hubani sekretarista, hubani Bapak Della. Minta tolong hanami, Inang, nomor ni. Pranger. Iya, aha, Pak? Mungkin boi do mungkin iceritahon lobei bani situasi bani Zoom ta on, situasi bani Sinode Bolon ai, Apakah ada perkembangan yang cukup baik dari sistem-sistem sebelumnya? Tadi arti-artinya lebih betul lagi dalam arti apakah ada, dulu kan ibu kita dong do kampanye-kampanye, apakah dalam belakangan ini sudah itu tidak ada? Jadi kan emang mungkin na dear-dear ni lah gambar-gambaran ni na mengikuti bani sinode bulan hari bah do itu na lang mute kan ai do. Pak Gilbert. Ya. Ya. Na parlobei paima hubani inang pendeta, adong do ijon perutusan sinode bolon ta tene. Hubani Bapa Sintua Alponi ma parlobei. Baen ham Pak Sintua. Ya, secara umum dear do mardalan. Ai ma lobei. Ya. Ya. Terima kasih. Domma jelas. Hubani inang pendeta, Pak. Atap inang penginjil. Baen ham nang. Hubani inang pendeta. Domma nakon ai patorang inang pendeta, tanah minna kona age pe dong sonai. Domma mardalan. Baen ham nang. Naha na idah kami nang hubani inang pendeta nami. Ya, terima kasih. Kita apresiasi GKPS ketika hasil polling memutuskan untuk melaksanakan sinode virtual. Meskipun kita tahu bersama banyak GKPS di pedesaan yang mengalami kesulitan dalam hal sinyal, menggunakan aplikasi dan lain sebagainya. Tapi ketika polling itu diputuskan, ya kita harus konsisten untuk mengikuti keputusan bersama. Maka luar biasa GKPS memakai tim IT yang tetap konsisten juga melatih setiap peserta Sinode Bolon untuk apa, bisa memakai aplikasi yang dipakai selama persidangan dan mengamankan akun peserta. Itu cukup luar biasa. Jadi tidak ada dibiarkan orang-orang yang tidak berkepentingan masuk ke dalam Sinode Bolon dengan meretas akun peserta. Jadi itu cukup aman sampai walaupun cukup meletihkan, ada yang sinode di rumah, ada karena sinyal itu ada apa ya, cukup sulit di pedesaan, ada yang mereka berkumpul di gereja, daerah raya, daerah Seribu Dolok, di Siantar. Tapi ternyata sehebat-hebatnya Sinode Bolon secara virtual, memang lebih enak Sinode Bolon secara tatap muka. Karena ternyata untuk raise hand saja kita harus antri. Mau raise hand, tapi yang pasti yang paling cepat raise hand itu yang diberikan kesempatan. Jadi ada yang raise hand nggak diberikan kesempatan, ya cukup apalah, menanti juga, bersabar. Jadi dari tim IT ini kami belajar untuk bersabar juga. Mereka aja bekerja keras sampai tengah malam. Itu cukup melatih kesabaran para peserta Sinode Bolon. Meskipun harus hati-hati juga ketika mengklik aplikasi pemilihan, mengikuti persidangan, ternyata semua berakhir dengan indah. Jadi kalau soal apa ya, calon-mencalon, somal do ai secara jolmaon, tidak semua para peserta mengenal siapa yang mau dia pilih. Jadi pastilah ada yang mengenalkan sosok figur yang baik, yang berkarisma, yang punya intelektual, tapi bisa pilihan berbeda, tapi harus diakui pilihan berbeda, tapi kita tetap berteman. Walaupun pilihan berbeda, perbedaan itu adalah indah dan harus kembali semuanya ke wilayah pelayanan bersama kembali sebelum Sinode Bolon itu berlangsung. Jadi cukup luar biasa, 4 hari di rumah bersinode Bolon dan mengikuti live streaming pelantikan dan pembukaan. Ya, GKPS sudah berada di depan sebagai apa ya, jemaat yang sudah dipajai HKBP, bisa menjadi contoh juga untuk gereja-gereja besar yang akan bersinode pada bulan Desember dan tahun mendatang. Semoga apa juga, kita bisa bekerja sama kembali untuk apa, mendukung pimpinan sinode yang terpilih. Ya, pimpinan sinode yang terpilih, majelis sinode yang terpilih dari setiap distrik, dari utusan pendeta, utusan penginjil, mereka akan menjadi pengawas untuk pimpinan sinode yang terpilih. Jadi Tugas kita adalah berdoa. Tidak memperkeruh suasana. Tugas kita berdoa sehingga periode 5 tahun mendatang, apa yang kita doakan ini, siapa yang mereka sudah terpilih itu boleh melaksanakan amanah sesuai dengan yang Tuhan kehendaki. Ya, demikian, Pak Tulang Prager. Ya, terima kasih, Mak. Domma tene, Pak Gilbert. Ya, terima kasih, dah. Ya, terima kasih bani Bapa Sintia. Nah, Tuhan ma mangkasomani ham pardalanan mulak hu Medan bani bodari on. Songon ai homa inang pendeta pakon inang penginjilta na dob mangidangi hita. Minta tolong hanami nomor dodingta, Inang, nomor 3, doding panutup. Holi tonggo, ai ma hubani inang pendeta, tonggo panutup. Baru holi ai tingting hubani sekretaris kuriata, Bapa Della. Dodingta tanggal 13 Desember, 398, 398, ayat 1 tambah ayat 2. Hosianna ma bai Raja na roh. Minta tolong, Mas Sintia, 398. Ayat 1 pakon 2. Tonggo panutup hubani inang pendeta, dah. Terima kasih. Songon na mangujungi acara sermonta, mandoding hita Haleluya nomor 398 ayat 1 pakon 2. Hosianna ma bai Raja na roh. Dodingkon hita. Hosianna bai ma. Terlalu rendah, Bang. Hosianna ma bai Raja na roh. Dodingkon hita. Hosianna bai ma Raja na roh. Parmahan na hun surga, marmega ma ho boru Sion, ai domma roh Rajanta. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Puji ma goran ni Raja Siparmonang. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Hosianna ma bai Raja na roh, panglima tang na gogo, mandoding na porsaya ganup, megah manomu-nomu. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Puji ma goran ni Raja Siparmonang. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Martonggo ma hita. Hosianna Bamu, Raja na roh. Tarima kasih bani panorang na jenges on, na boi pake hanami, Bapa, Riap pakon juak-juakmu, Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, domma riap hanami Tuhan, mamparlajari hatamu na mapansing in, marguru hubamu, bani ambilan na madear, na sihol iambilankon, na sihol iidangkon juak-juakmu bani 2 minggu on. Tonduy na pansing in ma mambere hapentaran, mambere hatorangan hubanami, untuk boi lambin mangarusi, anjaha mangauhon ai parlobei, paima iidangkon hubani pagori ni kuriam. Tarima kasih bani idop ni uhurmu, na totap iahapkon hanami, layuri bagas sadari on. Ibere Ham hubannami gogo na mardapot-dapot, untuk boi manlahoi haganupan lahoan ibagas sadari on. Sonai homa Tuhan, martarima kasih hanami bani pelaksanaan Sinode Bolon GKPS pa-44-kon secara virtual, na domma berlangsung ibagas na dear. Tarima kasih bani kuasamu, na totap pasadaon hanami haganupan, secara khusus peserta Sinode Bolon na roh hun desa na ualuh. Marhiteihon ni virtual ai, boi hanami marlajar bersabar. Boi hanami Tuhan ibagas na konsisten mandalankon keputusan bersama untuk mandalankon Sinode Bolon ai secara virtual. Boi hanami Tuhan mamberehon diri ampa panorang untuk riap marlajar, sirsir ilatih oleh tim IT na handal, na totap konsisten mangkorjahon horja na ipaondos hubani. Tarima kasih, haganupan boi mardalan ibagas na dear, ibagas harosuh ni uhurmu, domma tarpilih juak-juakmu Bapa, pimpinan Sinode GKPS periode 2020-2025, yang Bapak Ephorus Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, atau Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte. Domma tarpilih homa Majelis Sinode utusan pendeta, utusan penginjil, pakon utusan hun distrik-distrik. Ijai ma Tuhan hanami marondos hubamu, ase boi sidea mangahapkon kuasamu in, mandalankon tugas ampa tanggung jawab na iondoskon hubani sidea bei. Mardalan ma sidea Tuhan ibagas na mabiar dompak Ham. Boi jolom sidea hajongjonganni sebagai halak na domma ipilih Ham marhiteihon ni peserta Sinode Bolon. Tarima kasih, andohar program kerja GKPS na sihol iturunkon hun pusat das hu kuria-kuria na etek sab GKPS on, boi homa idalankon hanami Bapa, domu hubani konteks gereja nami bei, konteks pelayanan ija pe GKPS marianan. Tarima kasih, andohar homa haganupan juak-juakmu, boi bekerja sama pakon pagori ni kuriamu bani sab GKPS on, boi mamberehon haganupan na dong bani, untuk boi Tuhan menikmati hinadear ni layakmu i tonga-tonga ni na markuria. Boi hanami manurduk hubani harajaonmu ibagas na mandalani ari-ari ni goluh on. Tarima kasih Bapa, boi homa hanami mangidah porini pe pandemi COVID-19 on lape marpusa, lape berlalu. Tapi seng ipaturut Ham hanami berdiam diri. Tapi ipagolpa Ham hubannami, ipamasmas Ham hubannami haganupan, ase totap mamberehon pelayanan na terbaik hubani pagori ni kuriamu. Andohar tim multimedia, pelayanan-pelayanan na ihorjahon i tonga-tonga ni GKPS, ni desa na ualuh, boi homa Tuhan gabe sada media untuk boi hanami membangun parsaoran na dear pakon Ham. Boi lambin pasadahon uhur ampa pikiran nami bei, sehingga boi hanami totap marmalas ni uhur, totap martarima kasih bani haganupan situasi na idompakkon hanami bani goluh on. Tarima kasih Bapa bani borngin on, sihol hanami manguduti horja nami na lape salosei. Ham ma Tuhan na mamasu-masu ampa mambere gogoh hubannami, ase boi salosei horja ibagas borngin on, boi homa hanami istirahat tongkin nari ibagas podoman nami bei. Janah patar puho use ibagas idop ni uhurmu na tongtong bayu, na sihol mambere use hal-hal sidearan hubannami haganupan. Tap dong dosa panlanggaron nami Bapa ibagas sadari on. Marpangulaki ma uhurmu hubannami haganup, ase lambin talup hanami gabe juak-juakmu, gabe haposan, gabe haondosan ni pasu-pasumu. Terima kasih Bapa, ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Riap ma hita martonggo ibagas tonggo Ham Bapa nami. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Shalom, ipaulak nai muse bani tulang purangir. Ya, terima kasih Inang Pendeta. Bere hanami hubani Bapa Dela padaskon piga-piga tugah-tugah. Baen ham Pak Dela. Shalom hubanta haganupan. Shalom. Shalom. Na parlobei kehadiran bani sermon sadari on, baik marhitei Zoom pakon melalui YouTube, ai ma bahat ni 36 halak. 36 halak. Ai ma na mandihuti sermon sadari on. Na paduahon, patar partonggoanta tetap do iadongkon hita melalui live streaming, siparambilan ai ma Bapa Pendeta Jimmy Saragih, sipartugas humbani seksi pemuda. Kebaktian Minggu na magidangi ai ma kebaktian Minggu bahasa Indonesia, Bapa Pendeta Jontor Situmorang. Kebaktian Minggu bahasa Simalungun, parambilan ai ma Inang Pendeta Flora Hutagaol, siparagenda Sintua Martina Girsang, siboan doding Sintua Jikonia Saragih, pemusik Bapa Thomas Saragih, singer Inang Betty Saragih, Inang Priska Sipayung, pakon Syamas Paulina Lumbantoruan. Koordinator ai ma Bapa Syamas Sudirman Girsang. Na mangihut, ipasingatkon hanami use ikkon mengenai program kerja pakon anggaran untuk tahun 2021, tetap do iadongkon hita. Na parlobei penyusunan program tingkat majelis 3 Desember ipukah pukul 17.30. Tingkat jemaat atau pe sinode jemaat tanggal 6 Desember ipukah pukul 3 sore atau pe jam 15 WIB. Untuk keuangan, kewajiban keuangan tingkat resort pakon hu pusat menyesuaihon ma akin. Na mangihut pandidion 13 November iadongkon hita. 13 Desember. Pandidion apa sih? 13 Desember. 13 Desember parguruan iadongkon bani 12 Desember. Pangapohon iadongkon bani 6 Desember. Pangapohon iadongkon bani 6 Desember. Siluk salpu, siluk live streaming kebaktian Minggu bahasa Simalungun. Ai ma mungkin, mana tahu adong tambahan humbani hasoman pimpinan majelis. Ya, humbani Abang Bapak Christian, anggo adong tugah-tugah, Bang, padas ham, Bang. Lang adong, Bang. Ya, terima kasih. Adong pe, Pak Ika? Ya, mungkin mengingatkan dasa, Bang, untuk rapat untuk persiapan Natal, Bang. Ya. Ya, ya, persiapan untuk Natal, ya, adongkon hita do persiapan untuk Natal rapat, iontang hanami makin bani haganup pengurus seksi, baik ma i seksi bapa, seksi wanita, seksi pemuda, sekolah minggu, sonai homa tim ibadah online atau pe tim live streaming untuk mandihuti rapat Natal bani tanggal 28 ipukah 19.30 menyusul undangan via Zoom, link Zoom-na. Ya, terima kasih. Terima kasih Pak Dela, terima kasih Pak Ika, bani Abang Bapak Christian. Na parpudi, ulang lupa hita partonggoanta tanggal 4 Desember, ai ma sekaligus pembinaan na ibobahon ni Pendeta Paul Gunadi hun Amerika tene. Jadi baik hita pukul 20 WIB. Ai ma tugah-tugah, anjaha ijai moderator holi, ai ma Bapak Samas Heri Lumbantoruan. Ase patugah hita hubani masing-masing sektorta. Terima kasih ma, iondoskon hanami ma hubani Bapak Ika na gabe hosta. Oke, tulang. Ya. On do sermon parpudi. Ya. Karena ini mau ujung tahun kuria kan? Iya. Domma bois anggo parsermonanta. Rapat majelis tanggal 3, Bang. Rapat majelis tanggal 3. Iya. Untuk sermon domma bois ya. Iya. Terima kasih ma. Iondoskon hanami hubani Bapak Ika sebagai hosta tene. Oke, selamat malam ma hubanta haganupan. Terima kasih, domma tertib hita mar-Zoom. Selamat malam ma. Satu.